Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Уаха дсасны даҳҭоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Зураб Џьота-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Ҳажәлар ражәа иалоуп, жәлар рҳәамҭа иҭамбо ӡыхьуп ҳәа. Издыруеит, акыр шықәса инеиԥынкыланы ҳажәлар рҳәамҭақәа ҭышәцаауан. Ирҳәоит, жәларык рҭоурых ҭуҵаарц уҭахызар, ржәытә ҳәамҭақәа рҿаԥыц уазхьаԥш ҳәа. Убри ала ҳалагарц сҭахын, ҵакыс иамои ажәлар рҳәамҭа? Азҵаара аҭак ҟаҳҵарц азыҳәан аханатә еилкаатәуп акы ҳәа сгәы иаанагоит. Уи иарбану абри ишаҳҵоз ауниверситетқәа рҿы уаанӡа ишҳаҳауаз абри афольклор, ажәлар рҿаԥыц ҳәамҭақәа роуп ҳәа. Убри аилкаара инагӡаны ишиашам ҳҳәароуп аханатә. Ус сгәы иаанагоит. Избан акәзар, афольклор аҿаԥыц ҳәамҭақәа рымацара ракәӡам иаҵанакуа. Афольклор иаҵанакуеит инеиҵыхны ажәлар рҟәышра зегьы, ажәлар ркультура злашьақәгылоу ахәҭақәа зегьы. Иара ус адунеи аҿы, Урыстәылагьы, Европагьы, афольклор еилыркаауан еиҳараӡак ҩбаны. Акы аҵакы рҭшәан, афилологиатә ҵакы аҭаны, уи абри аҿаԥыцтә фольклор мацара азыҳәа. Егьи аҿаԥыцтә фольклоргьы аетнографиатә цәырҵрақәа зегьы, акультура цәырҵрақәа зегьы иаҳҳәап, атрадициатә ҿыханҵа уҭахума, акәашарақәа уҭахума, егьи ахореографиа зегь аҵанакуа афольклор. Убыс еиԥшоуп иахьатәи, иахьа ари СССР хыбгалара ашьҭахь аидеологиа ҿыцны, даҽакала аҭҵааҩцәа, аҵарауаа хәыцуа иалагеижьҭеи иҿыцны азнеишьа абри афольклор аҵакы неиҵыхны еилкаароуп. Убыс ҳахәаԥшуазар, аԥсуаа ҳзыҳәа, аԥсуаа ҳҿы афольклор хымԥада ҿаԥыцтә ҭоурыхуп. Афольклор абри ҳара ҳаԥсҭазаара ахәҭақәа зегьы, ҳкультура зегьы, ишԥасҳәари, изықәгылоу акы акәны иҟоуп. Афольклор насгьы убыс иҟоуп, иҟоуп ажәытә фольклор, иҟоуп аҿатә фольклор, ҳаамҭазтәи афольклор. Афольклор, афольклортә рҿиамҭа аҽаԥсахуеит, еиуеиԥшым аамҭақәа ирықәыршәаны, амала, ишԥасҳәари, инҵәаӡом, иахьӡузеи, еиуеиԥшым ажанрқәа иаҳҳәап, ажәытә ишыҿиоз еиԥш, иахьа иҿиом, аха иахьа иҿио аҿыц жанрқәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, зҽызыԥсахуа ажанрқәа ыҟоуп. Ажәакала, аԥсуаа рҭоурых азы, аԥсуаа рдоуҳа азы, аԥсуаа рфольклор аҵакы, иаҳҳәап, асахьаркыратә литература цәырҵаанӡа уи егьлитературан, уи, иаҳҳәап, акультура иахьатәи аамҭа ҟалаанӡа уи культуран иааизакны аԥсуаа рхымҩаԥгашьа, рыҟазшьа, зегьы-зегьы еидкылан иаҵанакуан. Уи аҟынтәи, насгьы аԥсуаа иртәу афольклор дара рхатәы ҟазшьа амоуп. Иаҳҳәап, даҽа милаҭк рҿы еиԥш акәымкәаны, иаҳҳәап, аԥсуа фольклор аҿы зегь реиҳа аԥыжәара амоуп, аепикатә мотивқәа иаҳа аԥыжәара рымоуп. Уи иаанаго иоуп аԥсуаа рҭоурых аҿы афырхаҵаратә мотивқәа, афырхаҵаратә цәырҵрақәа рацәан азыҳәа. Уамашәагьы ибатәӡам, уамашәагьы ибатәӡам, хымԥада. Ҳҭоурых ус иоуп, жәытәнатә аахыс еибашьроуп, хымԥада, хьыӡрацароуп зҳәаз еиԥш, уи аԥсуаа рҟазшьа иалоуп. Уаха ҷыдала ҳазааҭгыларц сҭахын Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, уа еиқәдырхаз зегьы, аха уахь ҳаиасаанӡа ҳалацәажәап 1900 шықәсазы ҳажәлар ирхыргаз арыцҳара ду, аҭоурых аҿы амҳаџьырра ҳәа изышьҭоу ахырҵәара, Издыруеит Ҭырқәтәыла еиқәдырхаз шмаҷым, иаҳҳәап, убри арыцҳара иазкны кранышәҵахьоума? Ааи, имаҷымкәа ианаҳҵахьеит абри, убас еиԥш иҟалеит ҳара ҳаҭҵаарадырраҿы, ҳҭоурых аҿы. Аԥсуаа рфольклор иаҵанакуа арҿиамҭақәа ранҵара ианалагаз, еиҳараӡак абри 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазоуп. Уи абри аԥсуаа рфольклор аҭҵаара аҭоурых актәи аетап ауп уҳәар ауеит. Убасҟан аҭҵаара ишалагаз, зҭоурыхтә ҭыԥаҿы, зыԥсадгьылаҿ инхаз аԥсуаа рылоуп. Аматериал зҿырхуаз, изыҿцәажәоз аратәи аԥсуаа роуп. Аха убри аамҭазыҳәан амҳаџьырра ҟалахьан, ахҵәара ҟалахьан, аԥсуаа реиҳараҩык мшыннырцә иргахьан. Уи иаанаго уиоуп, араҟа афольклор аҭҵаара ианалагоз, акыр иӷархахьан, иԥсыҽхахьан атрадициа. Избан акәзар, издыруаз, еиҭасҳәахуеит, реиҳараҩык ахганы иргахьан. Насгьы убыс иҟалеит иара абри инхаз аԥсуаагьы рҿаԥыц ҳәамҭақәа рыҭҵаара лассы изаламгаӡеит. Еиҿкааны системала рыҭҵаара изаламгаӡеит лассы, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны. Егьи Ҭырқәтәыла инанагаз аԥсуаа, егьырҭ Кавказтәи ажәларқәа рашьцәа ирыдкыланы, иара убраҟагьы шәышықәса рҟынӡа афольклортә рҿиамҭақәа, аҿаԥыцтә культура аҭҵаара иаламгаӡеит. Ушьҭа ҳхаҿы иааҳгар ауеит абри заҟа ыӡыз, заҟа хьыршәыгәқәа, заҟа ҳҿаԥыцтә культура аҟынтә ицаз. Аха уеизгьы афольклор иҟазшьоуп абри агәалашәараҿы аҽынкылара, уи агәалашәара анаауртуа. Егьыс иара ахҵәаратәы уҳәозар, сара хаҭала сагьамыԥхьац, егьысмаҳац, абри амҳаџьырра ахҵәара иадукылаша даҽа трагедиак аԥсуаа ҳҭоурых аҿы. Избан акәзар, ус уҳәар ҟалозар, усҟан иӡбахеит аԥсуаа ҳразҟы. Аха анцәа иџьшьаны аԥсҭазаара аангылаӡом. Иахьатәи ҳаамҭазы иаҳа избоит, иаҳҳәап, абри ахазыхынҳәра, ус уҳәар ҟалозар, ҳҭоурых, ҳдацқәа рахь ахьаԥшра, аҿарацәа рыҩныҵҟа, уи даара уаҩы игәы ҟанаҵоит. Егьыс абри Ҭырқәтәылатәи фольклор, Ҭырқәтәылатә ҳадиаспора, мшыннырцәтәи ҳадиаспора аԥсуаа рҿаԥыцтә культура аҭҵаара аганахьала, раԥхьаӡа, сара стәала, абри хеетапкны, мамзаргьы хыхкыкны иушар ауеит, хыхәҭакны, иаҳа ииашоуп. Акы абри афольклортә культура аизгараҿы Европатәи аҵарауаа русура, Европатәи аҵарауаа. Избан акәзар, усҟантәи аамҭазыҳәан ари 20-тәи ашәышықәса алагамҭазыҳәа, актәи азбжазыҳәа, асовет система аныҟаз аамҭазы, иаҳҳәап, арантәи уцаны аҭҵааҩы аҭҵаамҭақәа мҩаԥиго ус иуадаҩны иҟан Ҭырқәтәыла. Уи аҟынтәи Европатәи аҵарауаа иаҳа алшарақәа рыман уахь анеира, иаҳҳәап, аубыхцәа еиҳараӡак рбызшәа, ркультура, рфольклор ҭырҵаауан. Нас аԥсуаа, адыгақәа зҳәаз еиԥш, Кавказтәи ажәларқәа, убарҭ иреиуоуп, иаҳҳәап, зегь реиҳа ирдыруа, еиҳа ирацәаны иҟазҵаз Жорж Дюмезиль, афранцыз ҵарауаҩ, уанӡагьы Дир, Адольф Дир даараӡа анҵамҭақәа ҟаиҵеит имаҷымкәа. Уи аԥхьатәиқәан, аԥхьатәиқәан. Насгьы Жорж Дюмезиль, нас, адунеи зыхьӡ-задыруа ҵарауаҩуп. Уи дагьетнографын, дагьбызшәадырҩын, Кавказтәи абызшәақәа ҭиҵаауан, дагьфольклорҭҵааҩын, зҳәаз еиԥш, Убри ианҵамҭақәа адунеи зегьы идыруа иҟалеит. Иара ианиаамҭаз Сҭампылтәи ауниверситет допрофессорын, убри, иаҳҳәап, система аҭаны, аҿаԥыцҳәамҭақәа аниҵо далагеит. Иаҳҳәап, ами, еицырдыруа аҵыхәтәантәи аубых бызшәа здыруаз Тевфик Есенч иҟынтәи 11 нҵамҭа аԥсуа фольклор аҟынтәи иҟаиҵеит аԥсышәала. Убас ирацәаны. Убри анаҩс, аҩбатәи ахәҭа ҳәа сыԥхьаӡоит, аԥсуаа рфольклор, Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рфольклор аҭҵаараҿы иара уаҵәҟьа инхо, иара абри адиаспора иреиуоу ауаа рхатәы нҵамҭақәа, рхатәы материалқәа еизырго ианалагаз, ралагара, убри хымԥада еиҳагьы аҵак амоуп, дара аԥсуаа рхаҭа иреиуоу уатәи абри рыхдырра рцәымӡкәа, рыхдырра рцәымӡыкәан еидкылангьы изкыз еиҳараӡак абри ртрадициатә культура. Убри арантәи иргаз, рабацәа, рабдуцәа рҟынтәи иргаз акультура убри аҭҵаара иалагеит. Убраҟагьы зегь раҳа зыхьӡ еицырдыруа уаҩуп, нас, аԥсуаа ирдыруеит, иаԥсуамгьы, Омар Бегәа, Бегәаа иусура. Уи акырӡа аҵанакуеит. Иара уанӡагьы, хымԥада, акыр аҵанакуеит Мусҭафа Быҭәба иусурақәа, иныҟәарақәа, иаҳҳәап, аԥхьа Аԥсны иаара 1920 шықәса азыҳәа сгәалашәоит. 20 шықәса азыҳәа уи аратәи аԥсуа интеллигенциа рԥылара зҳәаз еиԥш, ажәакала, абри иара Ҭырқәтәыла, нас иара ирацәаҩны ашәҟәыҩҩцәа афольклортә материалқәа анырҵон, ирацәаҩны ианырҵоит иахьагьы, изҳәаз еиԥш, убарҭ ирылагала даара имаҷымкәа иҟоуп. Орҳан Ашамба, Орҳан Шамба уи анҵамҭақәа ҟаҵаны Аԥсныҟа иааишьҭуан, абжьынҵамҭақәа даара ҵакы змоу, ирыцҳарахаз иӡызгьы ыҟагәышьоуп, аха еиқәхаз маҷым. Ажәакала, абри дара Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа иреиуоу ауаа рҿаԥыцтә культурагьы рфольклортә культура иазхьаԥшуа иалагеит. Аҿарацәа рганахьала рыӡбахә ҳәатәуп абри Зеиҳра Ҷыҷԥҳа, Сеичықә Сымсым, убас имаҷымкәа иҟоуп, иахьагьы ианызҵо. Иара убас даҽа хәҭоуп, уи еиҳагьы имаҷым хәҭоуп, иаҳҳәап, иара дара аарцә инхаз, зтәылаҿ иаанхаз аԥсуаа иреиуоу аҵарауаа Ҭырқәтәылатәи аҿаԥыцтә культура аҭҵаара ишалагаз, иалагаз. Убри аганахьалагьы даараӡа аҵак амоуп, иаҳҳәап, аԥхьаӡа акәын 1910 шықәса азыҳәа, нас 20 шықәса азыҳәаны Симон Басариа Ҭырқәтәылаҟа ицара. Убас, иаҳҳәап, Виктор Кәыкәба. Виктор Кәыкәба, Виктор Кәыкәбеи Арсен Аҳашбеи цраны иҟан Санкт-Петербургынтәи, Ленинградынтәи усҟан. Аха Арсен Аҳашба, инагӡаны исыздырам, изыхҟьаз дзымцаӡеит, Виктор Кәыкәба дцеит Сҭампылынӡа. Аха уаҳа аус иуртә еиԥш аҭагылазаашьа имоуӡеит, уи аҭоурых иадыруеит. Иҟоуп ахыҵхырҭақәа. Ажәакала, абри аҽанышәарақәа маҷымкәа иҟан 20-тәи ашәышықәса алагамҭа азыҳәа. Даараӡа, даараӡа абри Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рфольклор аҭҵаараҿын илагала даара ирацәоуп, идууп Шалуа Инал-иԥа. Иара ихаҭа, ус иҟалеит, иара ихаҭа Ҭырқәтәыла дцаны аматериалқәа аниҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит, аха, иаҳҳәап, иара Диумезили иареи ирыбжьаз ашәҟәқәа рыла, ирыбжьаз аицәажәарақәа рыла, егьырҭ Омар Бегәи иареи ирыбжьаз аицәажәарақәа рыла Инал-иԥа аусумҭа дуқәа иҩит, иаҳҳәап, Аҳәаанырцәтәи аԥсуаа захьӡу иусумҭагьы, Асаӡқәа, Убыхцәа. ирызкны убраҟа афольклортә рҿиамҭақәа, аетнографиа, даараӡа аҭыԥ рацәа рымоуп иара иҭҵаамҭақәа рҿы. Убри, хымԥада, ҳара ҳаԥсуа ҭҵаараҿы ҽакы иузалаҵом. Насгьы даара имаҷымкәа аныҟәарақәа мҩаԥигеит, аҭҵаамҭақәа ҟаиҵеит Иура Аргәын, аетнограф. Ииҩыз ашәҟәқәа, убарҭ иматериалқәа рышьаҭала ииҩыз ашәҟәқәагьы ыҟоуп имаҷымкәа. Иаҳҳәап, Дал Ҵабал рҭоурых иахҳәааны зҳәаз еиԥш. Иара убас даҽакы иузалаҵом, даҽакы иузалаҵом абри Руслан Гәажәба иусура. Руслан Гәажәбагьы абри Шалуа Инал-иԥа иеиԥш, усҟантәи аамҭазы иара данаҿыз еиҳарак аизгара, еиҳа ирацәаны, еиҳа ихҭакны данаҿыз аамҭазы, абри 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәа, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәа, 1900. Убысҟан иара дымцацызт Ҭырқәтәыла, ус еиԥш аҭагылазаашьа имамызт, аха убри убас еиҿикааит абри Маҳинур Папаԥҳа уҳәа, егьырҭ аҷкәынцәа, аӡӷабцәа, Ҭырқәтәыла инхоз адиаспора иреиуаз рҟынтәи акорреспондентцәа ҳасабала абри аматериалқәа изаазышьҭуаз, шәҟәыла изаазышьҭуаз маҷымкәа иҟалеит. Иаҳҳәап, Исаҭ Ахба ҳәа иҟаз иара Орҳан Ашамба, иара уимоу, иара Умар Бегәа инаиркны, убарҭ асалам шәҟәқәа рыла, убарҭ ашәҟәқәа рыла Руслан Гәажәба ирацәаны анҵамҭақәа еизигеит. Еиуеиԥшым ашәҟәыҩҩцәа маҷымкәа иҟан, иаҳҳәап, апоетцәа, прозаикцәа, ҭырқәтәылатәиқәа. Ажәакала, абри убысҟан, убри 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иҟалеит абжьынҵамҭақәа, еиҳа Ҭырқәтәылатәи афольклор аҿы абжьынҵамҭақәа ҟало иалагеит, уи даара ихадароуп аҭҵаарадырраҿы. Иара убас абри сара исынасыԥхеит 2004 шықәса азыҳәаны, 2004 шықәса азыҳәаны Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟынтәи иофициалтәу експедициа уҳәар ауеит, аԥхьаӡатәи официалтә експедициа афольклор материалқәа реизгара азыҳәа. Уаанӡа иҟамлацызт Ҭырқәтәылаҟа. Уаанӡа ицахьан аҵарауаа. Уаанӡа ицахьан аҵарауаа, аха абри уи аиндивидуалтә ҟазшьа рыман урҭ аныҟәарақәа, аха абас еиҿкааны, аекспедициа ҳәа еиҿкааны ацара убысҟан акәхеит, Шоҭа Салаҟаиа, Адгәыр Какоба, нас сара ҳаицны ҳцеит Ҭырқәтәыла. Убыс иҟалеит аҭагылазаашьа, ара хымԥада усҟан аҳәынҭқарра анапхгара ҳацхрааит, исгәалашәоит, Геннади Гагулиа акыр дахаҵгылеит ҳара ҳныҟәара, ҳцара уахь, нас иара адиаспора усҟан министррамызт ахеилак, акыр иҳацхрааит. Изысҳәо, Ҭырқәтәыла аԥсуаа еиҳа ирацәаны иахьынхо аҭыԥқәа зегь рҿы ҳаҟан. Мызкы аҟынӡа аныҟәарақәа мҩаԥаҳгон. Сара хаҭала аԥхьаӡа акәын Ҭырқәтәыла сцеит, иара егьырҭ сҩызцәагьы усоуп ишыҟаз, Шоҭа Салаҟаиагьы, Адгәыр Какобагьы. Даараӡа аматериал рацәаны еизаҳгеит, иаҳхаҵгылеит уаҟа. Аус ҳуит, ҳаҟан Инегиоль, Диузџье, Адаԥазар. Изысҳәо, сара убысҟан избеит абри хаҭала, лакҭала избеит аԥсуаа, ара ҳаԥсы ахьҭоу, ара ҳшыҟоу ҳара Аԥсны, уа иҟоу хәынтә еиҳа еиҳаны хыԥхьаӡарала иаҳҳәап. Ну, хынтәгьы акәзаап. Абасҟаҩык ыҟан аԥсуаа. Ара ҳара ҳашԥанхеи, ҳашԥаҟоу, абри аҭоурых сеиҭазнархәыцит. Насгьы, сара сзанааҭ ала абри аҿаԥыцтә культура, афольклортә культура заҟа рдыруаз, заҟа адырра рымаз, ақәра змаз, ақәра змамыз гәасҭеит сара. Насгьы игәасҭеит даҽакгьы, абри ирласны анҵара иалагамзар, ирласны аусура иалагамзар, абри аекспедициақәа рымҩаԥгара иҳацәцо шмаҷым, иԥхасҭахо, ирхашҭуа, ибжьаӡуа, ирхашҭуа шмаҷым. Убри аҟынтәи, убри нахыс азхәыцра салагеит абри проектк дук аиҿкаара. Уимоу, аҩра саналага, амилаҭтә проект ҳәа ахьӡысҵеит. Амилаҭтә ҟазшьа, акыр аҳәынҭқарратә ҵакы змоу проект ҳәа убас еиԥш схы иҭашәеит, ахьӡгьы убас иҟаҳҵеит, Аԥсуаа Ҭырқәтәылан ҳәа ахьӡҵаны. Убри анаҩс, 2007 шықәса азыҳәа сеиҭацеит Ҭырқәтәыла. Усҟан Арда Ашәбеи Сима Ҭарԥҳаи ҳаицын, Анкара ҳцон аконгресс ахь, Мрагыларатәи азҵаарақәа рконгресс ашҟа. Убри амҩа ҳшықәыз ацхыраара ҳарҭеит Владимир Аҩӡба, усҟан уа хаҭарнакс иҟаз иара иакәын уи аамҭазы ҳәа, афольклортә материалқәа маҷымкәа инаҳҵеит, убри ҳныҟәара иалагӡаны. Убри аамҭазыҳәангьы еиҭахгьы агәра згеит абри аидеиа ҟаҵатәны ишыҟоу, апроект. Ус иалҵит, 2008 шықәса азыҳәан апроектгьы ҳҩит, Аԥсны Ахадарагьы агәра дҳаргеит уи апроект ишахаҵгылатәу. Аԥхьатәи ҳныҟәара мҩаԥган 2010 шықәса азыҳәа. Убри аԥхьатәи ҳныҟәара иалахәын, хҩык ауаа ҳалахәын, Виачеслав Чрыгба, Арда Ашәба, сара. Даара иманшәалахеит аԥхьатәи ҳныҟәара. Убратәи аԥсуаа уамашәа иаҳхаҵгылон даараӡа, ҳгәы азҭалеит, нас есышықәса абарҭ аныҟәарақәа рымҩаԥгара ҳаҿын. Ҳаҿын зысҳәо уиоуп, иахьагьы инымҵәаӡац дара урҭ ҳаекспедициақәа. Аха абри аҵыхәтәантәи ашықәс азыҳәа маҷк еиԥҟьеит. Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны, обиективтәгьы, субиективтәгьы зҳәаз еиԥш. Аха уеизгьы, сара ус сҳәар сылшоит, иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаау анарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҿы ҳара еизганы иҳамоуп, уажәтәи абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ҳныҟәарақәа рыла еизганы иҳамоуп, иаартны исҳәоит, хәы змаӡам анҵамҭақәа. Иарбан ԥаразаалакгьы, иарбан хьызаалакгьы ала иузаамхәо аматериалқәа ҳамоуп. Зураб Џьота-иԥа, иара абра ишәҳәон, изныкымкәа аекспедициақәа мҩаԥаҳгеит ҳәа. Еилкаауп, ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭа еиуеиԥшым ажанрқәа рыла аҽеихнашоит. Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рҿы иарбақәан ижәбаз, ишәԥылеи? Абри, нас, афольклор иаҿу афольклорист иаҳасабала, Ҭырқәтәыла абри есышықәса, есымша уа ҳаҟанаҵы, иуҳәар ҟалоит абри аџьашьатәқәа ҳзаатуан ҳәа, аџьашьахәқәа. Акы, ус иҟаӡам афольклортә ԥсҭазаараҿы, атрадициаҿы ус иҟаӡам, иаҳҳәап, уаҩы имбац ажанрқәа, уаҩы имбац арҿиамҭақәа есҽны иубо, ус иҟаӡам. Аха иҟоуп даҽакы. Иаҳҳәап, абри ҳара Аԥсны ианҵаны иҳамоу, иаҳҳәап, аҿаԥыцтә фольклор атәы ҳҳәозар, иҳамоу арҿиамҭақәа рвариантқәа даҽакала иҳәоу рвариантқәа рацәаны иаҳԥылон. Даҽа ҟазшьак ала, даҽа персонажцәак аланы, иаҳҳәап, иҟақәоу. Иаҳҳәап, аратәи Аԥснытәи ӡызлани, Ҭырқәтәылатәи ӡызлани хаҿсахьала, ҟазшьала зҳәаз еиԥш еивыгоуп. Насгьы иара афольклор аҿы иҟоуп, иара аҳәашьа ахаҭагьы хадароуп. Убри аганахьала, есҽны ҳара, хымԥада, абри абӷьыц ҿыцқәа ааҳартуан аԥсуаа рфольклор аҿы. Сара избеит иџьашьатәу даҽакгьы, 150 шықәса ирылагӡаны, уимоу инеиҳаны, нас уа инанагаз ауаа ракәӡам, уажәы урҭ ирхылҵыз роуп иҟоу. Уимоу рабдуцәа, урҭ рабдуцәа роуп, ракәын инанагаз, иахьа иҟоу зынӡа даҽа биԥарақәоуп. Аха убарҭ абиԥарақәа абри иааџьоушьартә еиԥш, аԥсуа фольклор атематика, аԥсуа мифологиатә дунеихәаԥшышьа даҽа даҽа культурак, даҽа жәларык ртрадициа, иаҳҳәап, аҭырқәа, Ҭырқәтәылатәи атрадициа аламҵацәакәа, иаламҵакәа еиқәдырхеит. Убри, хымԥада, иуникалтәу цәырҵроуп ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Сара сахьахәаԥшуа, избан ус еиԥш ирзырҟаҵаз ҳәа азҵаара ықәургылозар, иҟалап абри акы, абри етникатә гәыԥла, жәлала, жәларла, қыҭала ҳҳәап, иахьеицынхаз, иаҳараӡак иахьеицынхаз убри акәзар. Насгьы ари ахеиқәырхара, аҟазшьеиқәырхара, ахаҭареиқәырхара ада ԥсыхәа ыҟам ҳәа ахьырыԥхьаӡоз, ҳҳәап, ари зыԥсадгьыл аҿы инхо еиҳа ҳгәы ҭынчми, убри агәҭынчымра акәзар ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аиаша азыҳәан, иџьашьатәуп, иџьашьатәуп, убригьы даара иуникалтәу цәырҵроуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Абри аетнографиатә гәыԥқәа аԥсуаа, ретнографиатә гәыԥқәа 13 рҟынтәи 10 етнографиатә гәыԥқәа, Саӡқәа роума, даҽа џьоукума, Дал, Ҵабал, зынӡа иҟаӡамкәа ишҳәыԥкыз иқәҵит, ишҳәыԥкыз иқәыргеит. Егьырҭ иара амни абжьуаагьы, бзыԥаагьы, урҭгьы даара ирацәаҩны ицеит Ҭырқәтәылаҟа амшын нырцәҟа. Уажә иаҳҳәап, убыс уи иаанаго иоуп амни дара аҭыԥантәи ртрадициақәа, аҭыԥантәи ркультурақәа, иара ақыҭақәагьы ирымами дара рхатәы ҟазшьа, зҳәаз еиԥш аетнографиатә гәыԥқәа, убарҭ ирымаз еиқәдырхеит уаҟа. Иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан, иахьагьы иацгьы, абри агуманитартә ҵарауаҩ, уи дҭоурыхҭҵааҩума, еиҳаракгьы дбызшәаҭҵааҩызар, дфольклорҭҵааҩызар, диетнографзар, ижәлар ркультура, рбызшәа ҭҵаашьа имаӡам Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа дырмыҿцәажәакәа, уатәи аматериал ихы имырхәар. Избан акәзар, рцәажәашьагьы, рсиужетқәагьы, рыҟазшьагьы уахь иргеит. Аха убри 150 шықәса ирылагӡаны еиқәдырхеит иахьанӡа. Еиқәдырхеит иахьа, убри ҳнарбеит, иаҳҳәап, абарҭ ҳаекспедициақәа, сара хаҭала сугозар. Ааигәа иҭшәыжьит хра злоу ашәҟәы, афольклорҭҵааҩы иара изҭаху абри ажанр зҽазызкырц дзырманшәало. Мышқәак рышьҭахь абри ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысран иҟоуп, шәазааҭгыларц ҳҭахын абри. Иҭабуп даара. Иҭабуп ари ашәҟәы, ашәҟәы ҟаԥшь, ашәҟәы ԥшӡоуп иара. Нас иара абри аформат абас имаҷны изыҟоу убри азоуп, абас уџьыба иҭоуҵартә еиԥш, иаҳҳәап, афольклор еизгараан, аматериалқәа ранҵараан иманшәаланы акрашьҭра ҟаларц азыҳәа уигьы иазхәыцуп. Абри ауаа реиԥш, ашәҟәқәа зегь реиԥш, ахатәы ҭоурых амоуп. Абри аибашьра ианеилга ашьҭахь, сара хаҭала абри хацсыркит афольклор еизгара азыҳәа азҵааранҵа аиқәыршәара, азҵааранҵа. Аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны иахьанӡа иааит. Усҟан, иаҳҳәап, азҵаарақәа сырҭахьан Сергеи Зыхәба реиԥш, Римма Ҳашԥҳа, рыԥсаҭа бзиахааит, рдунеи рыԥсаххьеит, убарҭгьы рызҵаарақәа сыман. Нас Шоҭа Салаҟаиа, ҳаиҳабацәа, ҳаиҵбацәа, ҳақәлацәа зҳәаз еиԥш, уи иаанаго иоуп абри ажанрқәа зегьы еиҳа еиӷьны издыруа, иара зыҭҵаара иаҿу аспециалистцәа убыс ишьақәдыргылартә еиԥш азҵаарақәа, аинформант, ажәабжьҳәаҩ даанартуа, даадыртуа абарҭ азҵаарақәа. Нас убас инханы ишыҟаз, абри Муса Екзеков, Аԥсны дицырдыруеит, ицдыруа меценат, убри иареи, нас Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵан, апрограмма ҳҩит, еиуеиԥшым азҵаарақәа рзыҳәаны, ҳдоуҳа аиқәырхара азыҳәа абазақәеи аԥсуааи, убри апрограмма иалаҵаны проект ҳасабала инаҳагӡеит. Анагӡараҿгьы абри афольклорҭҵааҩцәа, аҿарацәа, абаҩхатәра змоу аӡӷабцәа, Саида Ҳаџьымԥҳаи Наала Барцыцԥҳаи роуп еиҳараӡак абарҭ ироуз азҵаарақәа ирылхны, нас акыр инарҭбааны ишьақәзыргылаз. Нас иара ашәҟәы иацуп аԥхьажәа, афольклор, аԥсуаа рфольклор жанрла ҿыц еихшаны, ҿыц иазхәыцны. Убыс иҟаҵоуп абри аԥхьажәа, уи сара саԥхьажәоуп. Аӡыргара анбаҟало? Аӡыргара ҟалараны иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы еиҿкаау Нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр аҿы иунь 6 рзы, асааҭ 12 рзы. Зураб Џьота-иԥа, уахатәи аиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.